Hello guys, kariring ko lang tata. Sinapak nagriing. Parbangon pa ilang nagring na kon. Siyempre pas di garaw tata. Madamanak pa ilang agmurmuray. Pagururayin kundi ta anak man kita na jayin na puy. Naman isong rod no naluton. Ay nalin ay ngayam. Sungat pa ilang tiglawlaw. Nga madamana ngaglulukuton. Sana pa butut damdama. Di na po doon na danong. Baglang nga pagkapik. Kan pagtikos ko damdama. Siyempre amalamin na mo't. Baglang tanda pizza ti darang dati kayon. Tanay papainit ngamin. So nga alis to malin ay atoy na puy. Tugtugaw ko pa ilang pag-urayan. Sana na pa nagwalis-walis mutin Taik ka pa nagijay rugit ito'y ka nagrugi. Gusto'y lang nukwati maubra po nabigbiga. Siyempre walis-walis din. Pag may time. Nagaduwag ito'y nagkuhaan ti as-aso. Parmi nga dangamin. So atay walis-walis ko. Kailangan nga may cut. Tatan na dalos manin dito sa menton. Adamanin nagkuhan ti as-aso. Tatan pa na nagsaduti pagdiguskon. Panak jubumba may panakagbumba. Nakman kitaan no ada ajay kargana. Ay manding ayam narigat karga akti danom. Takno mada danom na. Alaka man suati bumba. Siya mo lang ka di. Tigsaksa duti pagdigos ko. Kaputan na linay ato'y na po yun. Kumana mo dun May kayong guys naman tayon. Kay suna nga na mastisi doon. Tatamalinangan na nga mamanwa kami makasida tinimas. Kanayin nga kamutit kada pag-guong kisisi dami. Ano sa minunya ti adda. Kalpasan na nga nangan na kun agras na kun. Inya nga tati brasak kawang manapang ko. Ato'y latadila ko na. No may kat ato'y bang siti sang aw ko. Ay charis. Dumetig bras guys. Tatay nakpay lang agbra-bras naladaw na kun. Magusgustuan akmutan. Itig mulumugan. Tatan nakadigos na kun. Madama na agsuksukatan guys. Siya lang nagkapatig suksukat. Kaya mo itong grade 1 na kun. Siyempre alang nga baby nakpay lang. Kaya mo itong atalakay na kun. Hay aguldaw-uldag ng mampay lang. Ida mampay lang. Tatanag sapatos na kun. Ready na kun nga mapan school guys. Kastilaang dapat sa paun nyo ti mapan nagriing. Tano alis to ti garawyo. Nagiti dudumat tanga ubeng. Kasti pa lang mamaturog na bayang. Narigat na nga maring. Katsakon na nakaring na kung nakasukatak pa yan Magsagsagay-say nak pa yan. Santo na alam ajabag ko damdaman. Katakmampay lang ating mukat ko nga nagtakal. Kat nakababain no magkita da agi ka klasmate ko. Ready na kun guys, panakagpatuludon. Panakmanin iskulan. Tsak mapuputan ni naglawagan. Tatan dato'y nakiskulan. Makita yung guys, may sa anak pa ilang. Siyempre, sakti kasasapaan. Sagad-sagad mutan ani mamang ko. So hanggang dito lang guys, babay na guys, I love you all.